Fyddwch chi bond y fod wedi clywed am y cynlluniau diweddar i ddatblygu system drenau newydd HS2 yn Lloegr erbyn hyn. 100 biliwn o bunnoedd ydy gost, gyda Cymru yn talu 600 arno, na fyddwn ni'n elwa o'r prosiect o gwbl. Os i'n edrych ar Gymru, da ni'n desbryd am system gwell. Mae taith o Gerfyrddin i Bwllheli yn cymryd dros 8 awr, a hwnna di'r opsiwn cyflym. Digwydd bod, mae gen Cymru lot o hanes pan mae'n dod i'r byd trafnidiaeth, ac felly gan drio osgoi'r cliché a chi ar daith yw'r prif ffeithiau hanesyddol Cymreigaidd yn y maes yma. Ia, nes i'n rili osgoi'r cliché na o gwbl na. Tro nesaf byddwch chi'n teithio ar yr A40 rhwng Aberhonddu a Llanymddyfri, edrychwch allan am gofeb garreg ar ochr y lôn. Dyma'r fan lle ddigwyddodd degredu'r haneswyr i fod y ddamwain gyntaf o ganlyniad yfed y gyrru. Kind of. Digwyddodd yn ôl yn 1835 pan mae ceffyl a chart oedd y prif fodd y gludiant, i ddyn o'r enw Edward Jenkins. Disgynnodd 12 troedfedd lawr i'r afon gerllaw tra'n danfon llythyra. Wedi meddwl, os mae ceffylodd yn arwain y ffordd, ydy hyn yn golygu mae'r ceffylodd yn pist? Ta fo. Tra'r pwnc o alcohol, yn yr un flwyddyn i lawr y Llanelli, dechreuodd cwrw gael ei werthu mewn caniau yn ytrach na poteli am y tro cyntaf mewn gwlad tu allan i'r USA. Dim byd yn efo trafnidiaeth, just cool gewch i hwnna. Oherwydd prisia hegar tollbyrth yn ystod yr 19fed ganrif, dechreuodd ffermwyr y cyfnod wisgo fyny fel merched a'i dinistrio fel rhan o protestiadau merched Beca. Bu disgyniad sylweddol mewn nifer o tollbyrth yn y blynyddoedd yn dilyn y protestiadau yma. Bon ambell un dal i fodoli heddiw. Mae'n un ar lôn osgoi Birmingham enghraifft. Tegwch swn i fodlon talu osgoi mynd i Birmingham hefyd. Mae pawb yn gwybod mai brodyr Wright ddyfeisiodd yr awyren gyntaf. Hedfanodd y ddau frawd yn ei awyren bach eu hunain yn 1903. Ond mae pawb yn wrong, achos mae yna sôn mai dyfeisydd Cymraeg o'r enw Bill Frost ddylia hawlio'r teitl o'r person cyntaf i fflio. Dyfeisiodd be gafodd ei alw'n Flying Machine nôl yn 1895 gan fynd ymlaen i destio ei beiriant gan hedfan pellter o 500 llath, cyn crasio mewn i goeden. O planes i trains! Gafodd y trains dem cyntaf yn y byd ei ddyfeisio gan Richard Trevithick, dyn o Gernyw. Ia, dwi'n gwybod mae'n Lloegr mewn hwnna, bewydd. Y cysylltiad sgen hyn i Gymru ydy fod wedi testio'r trains dem yma. Digwyddodd nôl yn 1844 lle teithiodd o bellter o 9 milltir o Pen-y-Daran nes cyrraedd y Merthyr Cardiff Canal gyda whopping top speed o 5 milltir yr awr. Sa hwnna siŵr fod yn cyrraedd Pwllheli'n gynt na heis gynnon ni. Sa rhai ohonoch eith i'r coleg yn Lloegr wedi hen arfer cael rhywun yn gofyn Oi mate, say that long place name, yeah? Wel, y long place name yma sydd ar arwydd gorsaf hiraf yn Prydain, a mi ffeindiwch chi ar flaen y stesion draw yn... Llanfer Pwllgwyngyll go ger y Chwyndrobl, Llantysilio go goch. Oh mate, that's unreal. Sounds like you just tripped on a keyboard, mate. Tren ydy'r modd hawsa gyrraedd copa'r Wyddfa hefyd, mae'n debyg, ond efallai clywsoch chi am y dyn a yrodd ei 4x4 i gopa'r Wyddfa a gadael ei gerbyd o'n am cwpl o ddyddiau. Gan bod Llanberis yn fastad o le ffeindio lle parcio swn i'n tybio. Cafodd ei garcharu, felly swn i'n rili'n trio hyn. Gan symud mlaen i sôn am geir, ar dreitha Pentywyn lawr yn Cymru, setwyd beth oedd y land speed record ar y pryd, pan wybiodd Malcolm Campbell ar hyd y tywod ar gyflymder gan 46 milltir yr awr a nôl yn 1924 yn ei gerbyd The Bluebird. Sgwn i faint sy'n gymryd i gyrraedd Pwllheli. Mi aeth ymlaen i giro record byd ei hun gan gyrraedd 174 milltir yr awr 2 mlynedd yn ddiweddarach. Eto ar draeth Pentywyn. A dyna chi, gwpl o ffeithiau am deithio. Like and subscribe. Hwyl fawr.